En 2018, el carguero MV Alta sufrió una falla eléctrica en medio del Atlántico. Su tripulación fue rescatada, pero el barco quedó abandonado a la deriva. Durante casi 2 años desapareció sin dejar rastro. Muchos creían que se había hundido, pero en 2020 ocurrió algo perturbador. El enorme barco apareció encallado en la costa de Irlanda, completamente vacío. Había cruzado el océano solo, movido por tormentas y corrientes marinas. Desde entonces, el MV Alta es conocido como uno de los barcos fantasma más misteriosos de la era moderna.